Аламыс мыжда акыр иаԥсоуп, адәы ҳзықәугь абри азоуп. Изҳәарыдаз абарҭ ажәақәа Кьыршьал Чачхалиа иакәымзар? Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшцәа, бзиала шәаабеит, Абырҵкал иаҭааз асасцәа. Иахьатәи ҳдырраҭара еизаҳкуеит апоет Кьыршьал Чачхалиа, уи иҩымҭақәа ҳдырраҭара Абырҵкал аҿы иӡыригоит апоет иԥа Денис Чачхалиа. Бзиала уаабеит, Денис. Бзиара шәымаз. Уҭыԥ аанукылар улшон. Иҭабуп. Архив аҿы иҳаԥшааит Кьыршьал Чачхалиа ажәеинраала дахьаԥхьо, уажәы анҵамҭа ҳахәаԥшуеит. Ҳгәалаҟазаара ссирхарц азыҳәан. Изеиԥшыҟам. Аамҭа ԥыруеит иахьцаз ҳәа акы убашам, уахык ԥхьаракгьы иныдгылом џьаргьы. Знык иуцәцаз аамҭа даҽазны иубашам, аамҭа дгәанаҭом аиҳабгьы, аиҵбгьы. Аамҭа иара тәоуп ианагь иҟанаҵо. Аамҭа уаражәуеит, аамҭа уарҩуеит, аамҭоуп ауаҩгьы акры изырҟаҵо, аамҭа дарцагәуеит, аамҭа дагьарҿоит. Аамҭа џьанаҭуп, зны џьаҳанымуп, аамҭа шьалаӷырӡ канаҭәоит, аамҭа зны иҭшәароуп, ҽазных имҩадууп. Аамҭа цҳауп, нырцә-аарцә еиманадоит. Аамҭа ҳара секундла игәаҳҭоит, иҳаԥхьаӡоит сааҭла, мшла, мзала. Аамҭа иаҳнаҭо аамҭа иҳамнахуеит, џьара ҽаҩра ду, аԥхасҭа ҽаџьара. Аамҭа, сгәы иаанагоит, шьҭа утәы здыруеит. Уара уқәԥраа ушцац уцала, аамҭа џьоукы урхагәыргәыруеит, ироуҳәоит џьоукы шәгәыхәтәы шәахьӡала, аха акы заҵәык урҿы сгәы иалоу, аамҭа урзыԥхоит ауаа акгьы злам, ибылдаҳәы-былдачуа урҭ аамҭа иалоуп, ақәнамга аныҟарҵо аҽны иахьурхуам. Ари анҵамҭа апоет шьҭа имчқәа каԥсаны, иԥсра рацәак шагмыз ианырҵеит, ианызҵазгьы Алықьса Ермолов иоуп. Ари ажәеинраала дзыԥхьаз, ишәасҳәахьан, имчқәа каԥсахьан, хәыҷӡак иуаҳауеит аԥхьарагьы ицәуадаҩны. Аха иара иажәеинраалақәа данрыԥхьоз, иара усгьы уаҩԥсык иаҳасабала амца зыӷраз уаҩын. Убри аҟнытә уи иаԥхьашьа ҽакала аҟан, уи агәацԥыҳәара иманы егьины, иажәа ҿацаны егьины убыс акәын дшыҟаз. Дуаҩы лахҿыхызма? Ԥсыуала. Ԥсыуала изысҳәо, ауаҩы иага игәы ҭаҟәаҟәаны иҟазаргьы, ауаа дирбаӡом. Ауаҩы данибалак, уи адунеи зегьы жәангәашәхьара изаатызшәа аԥсуаа зегьы шыҟарҵо еиԥш, уи Кьыршьал Чачхалиа мацара иҭабуп, Чачхалиа ҳәа ахьыбҳәо, избан акәзар, ҳабацәа убыс акәын ишырҳәоз, даараӡа сазыразуп. Ажәакала, убыс акәын дшыҟаз. Ауаҩы даниԥыло, ари ахаан хьаа змамыз ибаргәузеи ҳәа ауаҩы дхәыцуан, аха, Убыс ргәы иаанагон. Аиеи, аха аҩныҟа данаауз уи даҽаӡәын. Аҩны уи, нас ари уаҵәы азыҳәан сыздырам, имчқәа ари амш, иахьатәи амш дахьашәаз, егьиз, уаҵәы азыҳәан нас имчқәа изигон, егьиуан, аҩны, Ҽазыҟаиҵон. Аиеи, ҽазыҟаиҵон. Уи зынӡак адына илахь еиқәын ҳәа узҳәаӡом, аха нас ҽакала дыҟан. Денис, ухаҵкы. Абра ҳара Кьыршьал ифотоархив ҳахьалаз иаҳбеит ашляпа, урҭ ахылԥақәа шныҟәигоз. Уаргьы ари ухы иаурхәоит, традициалоума? Ишԥаҟоу, абжьҭрала иааугама? Еи, зны-зынла машәыру џьушьоит уара. Аха иара мрашәырӡам, избан акәзар, ари иаауазаргьы ҟалап. Егьи. Аха иара ашляпақәа бзиа ибон, иара ҳаб иара усгьы убыс иарбанзаалакгьы амаҭәа бзиаӡақәа даара дрызҿлымҳан. Иубоит аҽеилаҳәара бзиа шибоз. Уи ҽаџьарагьы, аиеи, уи сара ус сыҟаӡам, иара иаҳа дацклаԥшны егьины уи анапҭырԥа ааихәозар, уи адына аколоԥ иҭаҵаны, ачақьмаџьақәа ирҭаҵаны, ацеллофан зҳәаз еиԥш илҭаршәны егьины, ахылԥа ссирқәа ныҟәигон, аха абри ианаауртлак аҩныҵҟа акәын, уа, сыздырам, англыз бызшәа алоуҵартә иҟан, избан акәзар, убриаҟара иԥшӡаны аҩныҵҟала иҟаҵан, нас са сызхаану, исгәалашәо зегьы Лондон иҭрыжьыз акәын иаҳараӡак. Денис, сара исҭахуп раԥхьатәи ажәеинраала ӡыругарц уара. Еиҳарак Кьыршьал Чачхалиа арччагақәа, асатиратә жәеинраалақәа еиҳа дрызҟазан ҳәа усоуп дшырдыруа, егьиашоуп, избан акәзар, урҭ рышьҭыбжь, нас рнырра иаҳа ирацәоуп. Ирацәоуп, насгьы усҟан уаҩы иҿы иазымҳәоз, маанала аума, ус адына иаахжәаноума, аха аҳәашьа дақәшәон, убри аҟнытә абри актуалра аҵан. Избан акәзар, ана иузымҳәо, ара иузымҳәо, џьаргьы акы анузымҳәо аламҭала азыҳәан, хәымбыҽхан аӷьеҩҳәа уҩнашә аартны егьины апоет ԥсуаҵас аҭел дасны акәымкәаны, иахьа ишыҟаҳҵо ишакәымкәаны, дааҩналон, егьиуан. Зегьы иаразнак дырдыруан ибжьала, ауаа хәыҷык даҽакалагьы ргәалаҟазаара ыҟазаргьы, даарылагылон, уа мшыбзиақәа, уаа бзиақәа ҳәа ианиҳәалак, нас зегьы рыԥсы ҭалон. Аԥсуа алирика, ишԥашәасҳәари, ачықьмаџьа ҳәа уҳәозар, убра иалауҵартә еиԥш ажәеинраала бзиақәа имоуп иара. Абна бзарыбзаруеит, аҵар иртәарҭоуп, рашәҳәабжь сазыӡырҩуеит, сара исаҳарҭоуп, арҩашқәа леиуеит, аимхәыцқәа ԥыххаа, сгәаҵанӡа инеиуеит урҭ рыбжьы хаа. Ашәҭқәа сеиҽырбоит рыфҩы хаа сыҭо, ԥҳәызбак дгәасҭоит аӡыхь ахь хылто, лыхцәы бырфын алаԥхоит амра каҷҷара, сылаԥш адхалоит ашьабсҭа лӡара, алымҳарыҩқәа кнарҳауеит ааԥын аӡаӡа, сқәыԥшындаз иаҳауеи абас наӡаӡа. Ишыжәбо еиԥш, ҳастудиаҿ даҳҭоуп ашәаҳәаҩ Хьыбла Мықәԥҳа, ашәаҳәаҩ данааилак ашәа цәыригозар акәын. Лассы-лассы усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи. Амацәыс еиԥш усҿалашоит, шаҟа улашароузеи. Бзиа узбоит, ишԥасҳәари, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Уаҩ исымҳәар, иабасҳәари, ишсоуҳәара исхароузеи. Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхарроузеи. Усаламхәа сгәы уалахеит. Ишԥазури, исхароузеи. Ашәҭқәа ҽалеит ибыбышӡа, шьыри шаҟа иԥшӡароузеи. Ԥхыӡла узбоит схы нақәысҵар, шаҟа уа улашароузеи. Уда ихәарҭам сыԥсҭазаара, ишԥазури уҳәарауазеи. Уа уоуп сымш, са смазара, ишсоуҳәара исхароузеи. Ааԥын ааит, иԥшӡарахеит, амш шаҟа иԥхарроузеи. Усаламхәа сгәы уалахеит. Абри ашәа классикуп. Ари иреиӷьу ашәаҳәаҩцәа ирҳәахьеит, иара асовет ҳәынҭқарра ахаан ари ашәа радиола зегьы азыӡырҩуан. Бара иахьатәи абиԥара иаҵанакуа ашәаҳәаҩ изыбҭаххеи абри ашәа анагӡара? Бадзыԥхьалои? Сара сзын гәахәара дуӡӡоуп ари еиԥш, ас еиԥш иҟоу ашәа анагӡара. Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраала «Изхароузеи» иалху, Руслан Агәмаа акомпозитор рашәа, иара Руслан Агәмаагьы ҳкомпозиторгьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит ари еиԥш амузыка азын. Сара, аиаша шәасҳәап, ари ашәа сара сзын егьырҭ ашәақәа иреиԥшӡам. Сара схаҭагьы ашәақәа сыҩуеит, аха сара истәушәоуп ишынасыгӡо, ианынасыгӡо. Иара срепертуар аҿгьы иалоуп ари ашәа, баша хыԥхьаӡарак азын акәымкәа, аха хадара злоу ашәаны иалоуп срепертуар аҿы. Избан акәзар, иара анынасыгӡо, абри абзиабара зызцәырҵыз ауаҩы раԥхьаӡа ианизцәырҵуа, дзеиԥшроу шәымдыруеи, игәы хыҭ-хыҭуа, ицәанырқәа, убыс еиԥш сыҟоуп ианынасыгӡо абри ашәа. Иҭабуп идуӡӡаны. Денис, изызкыдаз лассы-лассы? Сгәаныла, уи дгьыли жәҩани рыбжьара иҟаз акоуп. Дгьыли жәҩани рыбжьара. Избан акәзар, ус хыла аӡәы илыдукылартә еиԥш, персонажк илыдукылартә еиԥш иҟаӡамызт, аха насыԥны исзыҟалеит сара, убри ажәеинраала ианиҩуаз иааигәара сыҟан. Шьҭа сышкол алгарахьгьы сыҟан, убыс иҟалеит, иара ара хәыҷык рыла даԥырыргарц азыҳәан, ари асатирик хәыҷык насҭхашәа дрымазар еиҳа иргәаԥхан, Тҟәарчал еилаӡеит, Тҟәарчал, адына, собкор ҳәа иашьҭан усҟан, ахатә корреспондент ҳәа, Корреспондент ҷыда. Аиеи, акорреспондент ҷыдас дрышьҭит. Апоет ииҭахызгьы уи иакәын, избан акәзар, ари ақалақь иԥсалан, бзиа ибон. Саргьы убысҟан, нас, ари лассы-лассы бысгәалашәоит ҳәа ауаҩы изырҩуа ацәаныррақәа сыргәҭылакны срыман. Убри аҟнытә сара исҭаххеит, 10 рҿы сыштәаз, абри ааԥын амшын аҟны исхысымгакәа, даара оригиналны ашахта сҭаларц сҭаххеит. Иун, ажәакала, абас напышьашәала аус зуан, ари заҳаз иџьаршьеит, рҳәеит, Кьыршьал, ауаа бзиақәа рхәыҷқәа ишымариоу ала хәыҷык аамҭа рхыргарц иашьҭоуп, ари уара утәы ихьызеи ҳәа, илафны нас ус ихырҳәаауан. Ажәакала, убри убысҟан акәын ажәеинраала аниҩуаз, ари ашықәс 1967 рзоуп. Иҭабуп Тҟәарчал анаҳҳәа. Абра ашкол хәыҷқәа тәоуп, аԥшьбатәи ашкол аҟынтәи иҟоуп ахәыҷқәа, ара актиорцәа ыҟоуп, егьырҭ ашколқәа рҟынтәигьы. Тҟәарчал иазку ажәеинраала здыруа шәыҟоума? Сыԥсҭазаара абраҟа адацқәа аҳазар, абраҟа сааӡазар, абраҟа сызҳазар, саҵагылазар абраҟа са суал, нас бзиа узызбо, убри азами, Тҟәарчал? Абраҟа суаҩхазар, абраҟа сыҩуазар, абраҟа сгәаҿ амца еибакуазар, уара улашараха сгәаҵа уанҭал, нас бзиа узызбо, убри азами, Тҟәарчал? Уара убзиабара иахылҵыз абра, сара исылшоит ԥхьаҟа агара. Убриоуп сгәырӷьара, убриоуп сара смал, нас бзиа узызбо, убри азами, Тҟәарчал? Ҭабуп идуӡӡаны. Иара иԥсы анҭаз еиԥш, ашәҟәыҩҩцәа рҿы инеиуаз, иааиуаз уаха зегьы ҭаацәа-ҭаацәала ҳааимданы дааҳалатәаны, жәеинраалак ҳәаны, лафк ҳәаны дымцакәан еиԥш иҟаз аҩыза дҳамаӡамызт, ашәҟәыҩҩы даҟаӡамызт. Убыс ашәа анааиртлакгьы, зны-зынла снеиԥылалон, анкьагьы Аскәыриада ҳәа жәеинраалак зыҩхьан, убри иахаршәуашәа, Кьыршьалиада, Чачхалиада, ааигәа зыҩны дызбахьада ҳәа ашәа аасыртлан, иаргьы дыччо дааҩналон. Уи иара ихаан иасҳәахьазоуп. Иара данҳагха анаҩс, ирацәаны, иара ажәеинраалақәагьы ирацәаны исзикит цәгьала. Убри убриаҟара угәы ирхаҵон, угәы ҭиԥаауан, хашҭшьа исымам уи. Ари сзыԥхьо данҳагха изҩыз ауп. Уеилызкаауазгьы дыҟан, уззеилымкаауазгьы думан. Иҟан бзиа узбоз, узымбоз, иҟан угәра згоз, изымгоз. Иахьа сзанышәом, исзаагом схаҟны. Ҳашә аатны ухымгыларц ҳашәхымс. Ҳцәеиҭамӡар егьа-егьа рыла, хьаа рацәа ҳама ҳақәуп адәы. Ҳшыҟоугь ҳацәгьамкәа, аџьџьаҳәа излауала, сгәы хьаалоит, ихьаалоит, аӡә дагуп, аӡә дагуп, аӡә дагуп ҳаҩны. Ҳагуп, ус ами, иахьа аԥсуа, нас, шәҟәыҩҩцәа рҟынтәи иара аҿар еиҵагылаз роума, абри Кьыршьал зегь реиҳа аԥхьаҩцәа бзиа дыззырбо асатира ажанр аҿы абри атрадициа иацызҵаз макьана дыҟаӡам, уара угәы ишԥаанаго, избан? Саргьы убысшәа акәӡам, иара убыс ауп сыгәгьы шаанаго. Акы, иара иажәеинраала аԥхьашьа ҩашьомызт. Иара иеиԥш ажәеинраала иаԥхьоз даара дмаҷын аԥсуа поетцәа рыҩныҵҟагьы. Даара ирацәан ауаа раԥхьаӡа иара ибжьы раҳаны, иажәеинраала иара даԥхьан ираҳаны, убысҟан иеилаҳаны, нас акәын ашәҟәы ианашьҭалоз. Иара данықәгылоз. Аиеи, данықәгылалак, лабҿаба, лаԥшҿаԥшы, абас, иажәеинраалақәа абра раԥхьа дышгылаз ианраҳалак, избан акәзар, убриаҟара амц аҵаҵаны даԥхьон угәаҿы. Сара ажәеинраалақәа, аԥсуа поезиа аҟнытәи издыруа ажәеинраалақәа, сара аԥсуа школ сҭаӡамызт. Сара аурыс школ сҭан. Аха уи изыҟалаз даҽа мзызқәоуп, егьиуп, усҟангьы игәнызгон, уимоу иахьа уажәраанӡагьы убри убас сзақәшәазеи ҳәа. Аха убри ахаирҭәаарц азыҳәан, иахьатәи бызшәала уҳәозар, акомпенсациак аҳасабала, уа исыгхоз абра ҩнаҭала иахаирҭәаарц. Дузаԥхьозма? Дысзаԥхьон, хаҭала са сзыҳәан. Ашьжьымҭан иаргьы нас лассы-лассы игәқәа нҽеимыз ыҟан, шьжьымҭан сааԥхьан егьины, са хазы сшьҭан, аха снеины иара дахьышьҭаз убра дына ахыза снавҵалан егьины, сҳәырҳәыруа сышнеиуаз абра ивараҟны џьара саакылсуан, нас далагон иара. Гәырра гәакьа арирахьтәи акәакь, гәырра гәакьа аринахьтәи акәакь, аҵықь, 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 инымхо шьанҵак, дацак, апҟаҩ, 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 уеиҵамхан ԥхьаҟа ӷьеҩ ҳәа. Закәызеи дыдуа, закәызеи имацәысуа, ашәарах зыршәуа, дызусҭа издыруа, арацәа чашәла иҭәызаап Тҟәарчал, аџьажәлар агәақьҳәа иасит амал ҳәа. Ари хәыҷы аахыс сара школ ала акәӡам ари шысҵаз. Ари иҩыза бзиа Леонти Лабахәуа, абри, ари игәыжәлагьы ҳаб, иахьа игаз иаԥхьашьагьы, абни исатирагьы, нас ажәа архәмаррагьы Лабахәуа иҿоуп иахьигаз иара. Бжьшықәса рыбжьан дара, аха даараӡа инырра рацәан. Абри саҭамыз акы шысҳәо даҽак ахьы сиасуеит, аха даара експромтқәа ззыманшәалаз уаҩын аԥсуа поезиаҿы, абас експромтқәа. Иааинырсланы. Иеи, иааинырсланы абыржәы дыштәаз ауаҩы аԥхьа длагылан, егьиуан, иаҳҳәап, Калимырза Џьгәаҭан ҳәа ауаҩы аԥхьа дыргылан, иаԥхьа дидырдырит. Абри Калимырза Џьгәаҭан иоуп ҳәа рҳәан. Калимырза Џьгәаҭан мааҭк аԥара иџьыба иҭан, иҳәеит, иаразнак абас дахцәажәеит, аиеи. Нас ус еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа рацәоуп, уи шәара иахьа ишәыздырӡом, аха дыҟан малуаҩ дуӡӡак, Аҟәа дагыруаны, Ҵлаин, аиеи, Муџьа Ҵлаиа ҳәа. Уи апартиа аусзуҩцәа уа агәаран ҟаҵаны иқәгылан, џьара акы ҳаиҭозар, еиҳарак џьара ианцоз, ианаауаз, избан акәзар, иара усгьы нас иџьыбақәа рҭәны акәын адәы дшықәыз, егьиз, убыс дыҟан. Убри аҟнытә иара имч еиҵаӡамызт анҭ хыхь иқәгылаз ауаа рымч аасҭа. Еи. Убри аҟнытә зны сахәаԥшуазар, апоет иблокнотқәа рҟны иааихрышәшәаны, ианымлац, егьиц. Ҩ-цәаҳәа заҵәык нуп даҟьак аҿы. Аԥсны иҟоу ҩыџьароуп, аиҳабыҵәҟьа Мыџьа иоуп. Ассир, иссируп. Ари ашәҟәы ианылахьоума? Мамоу. Денис, асатирақәа рахь ҳаиасыр сҭахуп, дара ахҳәаақәа рзууаанӡа иҳадугаларц иуҭаху асатира, абри зегьы иреиҳауп, зегьы иреиӷьуп ҳәа иуԥхьаӡо арбану? Кьыршьал Чачхалиа иара ихатәы жәеинраалақәа ракәӡамызт дзыԥхьо. Ихатәгьы даԥхьон, игәаԥхақәоз зегьы иқәыз, аха егьырҭ апоетцәа ртәы акәын дзыԥхьоз. Убригьы лассы иуԥылаӡом ҳара ҳаҩныҵҟа. Зны убыс иҟалеит, Ҷиҷикәа Џьапуа, иара усҟан дредакторын, ҳаб ааскьа дыԥсит, снеит. Ҷиҷикәа сахьибалакгьы, разнак сааникылон, иара аҭаҭын дахаӡомызт, са саирхон, саргьы сыԥхамшьаӡакәа, ари ақалақь иааӡаз ахәыҷы мбжьах, егьи иаԥхьа стәаны аҭаҭын сахон. Уажәы убри нас ансгәалашәалак, сцәа сҭаӡыӡоит. Ус дҵааит иара. Иҟоу удыруама, иҳәеит. Сгәы аҵәымӷ ԥшак алоуп, иҳәеит. Убра усыцхраа, иҳәеит, убри алхтәуп. Иҟалазеи, Ҷиҷико Михайлович, сҳәеит. Иҟоу убриоуп, иҳәеит, зны Кьыршьал абра даан, игәалаҟара бзианы, егьины, абни, уамшбзиақәа, уаақьиақәа ҳәа аниҳәоз дшыҟаз еиԥш убыс дааҩналан, иҳәеит, Ҷиҷико, жәеинраалак сузаԥхьоит, иҳәеит. Ибзиоуп, иҳәеит. Жәеинраалак дысзаԥхьеит, аха ахы инаркны аҵыхәанӡа, аанӡа, аамӡа, егьи ҳәа рифмак ала иҳәеит, абас иарыԥхны ажәеинраала, жәеинраалак дысзаԥхьеит. Данысзаԥхьа, иара ссирын иҳәеит, аха данысзаԥхьа иаразнак сҟәатахеит. Избан акәзар, ари, аиеи, ари еиликааит апоет, иара иҿы ажәеинраала даԥхьазар, даԥхьан наҟ дцарц азыҳәан акәӡам дзааз, идигаларц ауп дзааз ари. Ус иҳәеит, ари иара иҩыза рацәак имырҳәакәаны, уара, Кьыршьал, иҳәеит, ари са искьыԥхьыр, иахьа искьыԥхьыр, уаҵәы сшамырхәо умдыруеи, иҳәеит. Уаҳа ажәак имҳәаӡеит, ашә нкыджьыланы наҟ ддәылҵит, иҳәеит. Убри убысҟан дышдәылҵыз еиԥш, иҳәеит, абыржәы иахьа сгәы иалоуп, иҳәеит. Убри уашьҭаланы аҩны иԥшаа, иҳәеит. Ҷиҷико Михайлович, сҳәеит, раԥхьатәи ацәаҳәа шәаны аԥхьа нахыс ахаҭа здырит, сҳәеит, аха уи ажәеинраала кьыԥхьуп, сҳәеит. Мамоу, иҳәеит, мамоу, сҳәеит. Аҩныҟа снеизар, иашаҵәҟьаны сара арҭ арбагақәа зегьы, алфавит рбагақәа зегьы еишьҭаргыланы, иажәеинраалақәа нбан-нбанла егьи ус ихианы исыман, убри аҟнытә еилыхны исыман, икьыԥхьу, икьыԥхьми, егьи. Срыхәаԥшызар, иашаҵәҟьоуп ииҳәаз. Сааит сыԥхашьа-ԥхаҵо, иасҳәеит, Ҷиҷико Михайлович, ишәҳәаз иашан, сҳәеит, ари ажәеинраала лассы даԥхьозар акәхарын, сара схаҿы иаанхеит, аха ахаҭа кьыԥхьӡом. Исырба, иҳәан, исырбеит. Иаразнак нас ианылеит ажурнал «Алашара», иара убри ажәеинраала са сышәзаԥхьоит уажәы. Бинагә ахьӡуп. Бинагә џьара ус иуан Аԥсныҟа дхынҳәаанӡа. Аԥсны ахьӡ ҳәаны дықәуан ҭыԥ ӷәӷәак ирҭаанӡа. Уи ианирҭа инаркны, иахьа уажәраанӡа ҵараҭышала иџьыба рҭәны адәы дықәуп аамӡа. Амра аҩныҵҟа игәарԥханы дхашфаҩуп шаанӡа. Икабинет дныҩнатәаны длафҳәаҩуп шьыбжьаанӡа. Ашьыбжьышьҭахь ҽаџьара амш абла нҭаанӡа даҿуп аҩы ҭаҭәара, имгәацәа ду ԥжәаанӡа. Ҳара ҳгәаҟлашт ҳамҭакы, цқьа деилыркаанӡа, дыҟан ԥсыцәгьа ихазы, дамҳәан дкарыжьаанӡа. Иссируп. Иара ажәеинраала зызкыз дамырхыма? Ажәеинраала зызкыз аиҳаб ду дамырхит. Убри аҟнытә Ҷиҷикәа кьыс имоуит, дманшәалахеит. Дманшәалахеит, аиеи. Аха усҟан апоет инаигаз, убысҟан икьыԥхьызҭгьы, убри хымԥада даман ицон. Даман ицон. Ак сҳәоит, абри ачынуаа дара рхаҿсахьақәа рбозу, реизыҟазаашьақәа шԥаҟаз Кьыршьали дареи? Еиԥшымызт, аха даараӡа ианыцәгьақәазгьы ыҟан. Акы, апоет апартиа далырцеит, ари зегьы ирыхьӡомызт. Насгьы апартиа уи ашьҭахьгьы зны иҟалахьан, аха усҟан аӡәы мацара иакәӡамызт, ԥыҭҩык еидгылақәаз, егьиқәаз убри аҟнытә, аха ани уара ухала, ауаа зегьы абнеибага еиԥш рҽеибаркны иангыло, абри абас урылшәар, ари цәгьазар акәхап. Ажәакала, изышәҭахузеи, аха ашьа иҿыҵуа аҟара днанагеит. Анцәа иџьшьоуп, асанаториаҿы Шәача дшыҟаз инфаркт ихьит иара. Убри аҟнытә уи ус имцеит. Насгьы сара иахьазыҳәан 15 шықәса рыла сиеиҳабуп сара саб. Аха иара даныԥсуаз, нас, 50 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ҿан. Аиеи. Аха убриаҟара, нас, ари аиашара, убриаҟара аиаша ҳәара, убриаҟара изаԥсахеит иара. Иныԥшуан ауаа, иҵегь ихыҵуаз џьаҳшьон ҳәа, ус изҵаауан. Издыруада, ауаҩы ақәра маҷны изызшо арҿиараҿы ирацәаны ақәра анҵыра иоуазар, гәышԥан? Акәхап, избан акәзар, иара ихы дақәгәыӷцәаны ус иҳәон, сара абышьҭрала ақәра данысҵароуп ҳәа иҳәон иара. Хыла-хшыҩла даара дмаҷуп. Ҵара дукгьы имам Бадӷа, ламыслагьы кырӡа дкьаҿуп. Аха Бадӷа имоуп абӷа. Ибаргәузеи ахҭыԥшша Бадӷа, акадифа-тата дықәтәоуп. Илашара ианшьа игәаҵӷа, иаҳаҭыр азы ҭыԥ дук иҭоуп. Акы идыруашәа абаџ-абаџ ҳәа аусқәа ҟәаҟәан еилаижьуеит. Аха Бадӷа имоуп абӷа, иага иургьы ианарыжьуеит. Ирбоит зегьы, дҽеиӡам Бадӷа, аха усгьы дрычҳагәышьоит, ирҳәоит, баба имоуп абӷа, акы ҳҳәаргьы иҳалшагәышьоит. Еҳ, абри абӷа, абӷа мцацәа, ахҭыԥшшақәа амч ду рызҭо, абри абӷа наҟ ианбаԥҵәо, Бадӷа ида ҽаӡәы имыхәо. Апоет-сатирик Кьыршьал Чачхалиа, аиаша азыҳәан, исатиратә жәеинраалақәа рызегьы аамҭа иагьа ицаргьы, иара аамҭа иашьашәалоуп, ианаланы иарԥшуп. Иаҳҳәап, иара исатиратә жәеинраала «Еимаркуазеи» амацара атәы ҳҳәозар, иахьа адунеитә политикаҿы иҟоу аҭагылазаашьа, уигьы иашьашәалоуп. Иара иаҳакәыршан иҟоу аԥсҭазаара зегьы илаԥш ҳәа убранӡа иҭбаан, ԥхьаҟа иҟалоз ибозшәа, исатиратә жәеинраалақәа рҿы абри зегьы дацклаԥшны, дазхьаԥшны иааирԥшит ҳәа агәаанагара сымоуп. Иара убас Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа игәалашәарақәа руак аҿы иазгәеиҭон, Кьыршьал Чачхалиа ажәеинраала даԥхьоит ҳәа анырҳәалак, иҳәеит, итәаз зегьы егьа ргәалаҟазаара ҽеимзаргьы, ргәалаҟазаарақәа шьҭыҵуан, иҳәеит, рызегьы убас ирлафны, иҳәеит, рызегьы агәаҳәара, аԥсҭазаарахь агәаҳәара роуратәы, агәырӷьара рылаларатә еиԥш, абас еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥиҵон, дахьнеилакгьы ицын алашара, амра шәахәа еиԥш ҳәа абас ихцәажәоит. Ииашаҵәҟьаны убас иҟоуп иахьагьы, ипоезиа ҳанаԥхьо, егьа ҳгәалаҟазаара ҽеимзаргьы, ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит, убри аҟнытәи имаҷҩым иахьа лассы-лассы Кьыршьал Чачхалиа исатиратә жәеинраалақәа шьҭыхны ирыԥхьо, еиҭарыԥхьо. Ҭабуп. Тышәкәа? Тышәкәа, мап ацәыскит. Избан? Избанзар, изласыԥсахша еиӷьу соуит. Иарбан? Ари Баграт Шьынқәба, нас, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, поет, лирик, насгьы ари апоемақәа, ари аформа дуқәа зыҩуаз уаҩын, классикуп, хымԥада, аԥсуа литература, апоезиаҿы, хымԥада, Пушкин, аурыс литератураҿы зегьы дышрылыҳәҳәо еиԥш, убыс ауп Баграт Шьынқәбагьы аԥсуа литератураҿы дшыҟоу. Аха Баграт Шьынқәба асатира иҩуеит ҳәа ахаан уаҩы имаҳаӡацызт. Уимоу, иахьа сзыԥхьо ажәеинраалагьы ауаа ирыздырӡом, иара ахаҭа ссируп, ихьыршәыгәуп. Дааит Кьыршьал иҿы, иҩызцәан дара, лассы-лассы еиқәшәон, ианыцәгьазгьы, иаҳарак иусқәа анбзиазгьы, асатирик иоуп са сызҿу. Кьыршьал, иҳәеит, уҿахәы уҿысхызаргьы, иҳәеит, аҭамзаара шьҭасҵоит, иҳәеит, аха асатира самхаҩит, иҳәеит. Изҳәо Баграт. Баграт Шьынқәба. Иҟалазеи, ишԥаухьи, ари аҩыза, иҳәан, абас ауп исыхьыз, иҳәеит, аха иара иажәеинраала зызку аперсонаж, ари иахьеи уахеи Кьыршьал Чачхалиа изикуаз иакәхеит. Уигьы ара еиқәшәеит уа, аиеи. Насгьы убри азыҳәангьы иҳәеит, уара уперсонаж схы насырхәеит, саҭаумҵан егьи ҳәа иаиҳәеит. Егьшухарам гәеиҭаӡом. Амца қьоуқьад ужәиҵоит. Изхароуҵәҟьа дишьҭаӡам, димбаӡошәа иҽыҟаиҵоит. Ауасҭара ззымдыруа дцозар аҵлахь ԥиҟара, аҵлақәа зегьы нхытыруа иалагоит аӡыӡара. Зны узықәшәаз узымдыруа, ибла акака ҷыҵышәоит. Шаҭарак ари изымдыруа, жәала аҳәынҵәа уқәиҭәоит. Ҽада лымҳа налаҵаны, ибжьы ҭабаа ргәаҩаны, уи дааулгоит ирласӡан, аӡымыӡәӡәа уаҭаны. Итәақәаз андәықәлалак, уара нас уаанкыланы, уиҭахушәа гәыкала дыччо уаԥхьа дгыланы, мшәан, сыхәмаруеит акәымзар, исҳәо ҵаҵәҟьо џьушьома, анҭ зыршәаша расымҳәар, акы иабжьарц иҟоума? Узгылозеи, уааишь уара, унагәӡышь сӡамҩа татара, нагӡара ақәзааит, ҳаи уара, уаала аҩныҟа, крыфара. Абри иҵгәан дҽыжәызҵаз, аӷәра наган имаздаз, аҽада цқьа иақәтәақәаз дара шракәу рдыруандаз. Иаҳҳәап, абыржә даҽа поетк ицәаҳәақәа урыхьԥхь сҳәар зтәу уаԥхьода? Ҿырҳәала. Баграт Шьынқәба, Кьыршьал Чачхалиа, еиҳарак. Иаҳҳәап, Баграт иҟынтәи акы уаҳзаԥхьар. Иҟалоит. Иҟаӡам бхабар, џьаргьы игом быбжьы, аҵәаҵәа цәыкәбар, ашәа ҳәоит шьыжьы. Ишызбац избоит ашҭа, агәашә, аӡыхь, алмахәқәа зазоит, иаҵақьуеит агәыхь. Нҭыҵ ишуеит ала, дыццакуеит ҽуаҩык, ддәықәлозар ҵыхла харантә шәыџьҳәаҩык, иҟаӡам бхабар. Сагоит агәыҭҟьа, бызлацаз саҳар, сбышьҭалон сыҭҟьа, арбаӷь хәыҷ ахәдыш, ус кыкы, кыкы, уааӡырҩышь аӡыш, иуасҳәауеит акы, иуԥшаауа дҵәахуп, аӡнырцәын хара неигас цҳас ихуп. Аҷкәынра, аҿара. Ацҳа сықәлар сшәоит, сышықәсқәа хьанҭоуп, раида гәышьа сҳәоит, раида гәыӷырҭоуп. Уаб уиеиԥшуп уаргьы, избанзар, уаха Кьыршьал иоуп изызку ҳара ҳаиԥылара, аха егьырҭ апоетцәа рыҩымҭақәагь ӡыругоит. Шәеиԥшызар ҟалап ҟазшьала. Мамоу, ҳаиԥшӡам. Насгьы урыс поет дук уажәы ихьӡ сгәаламшәар ҟалоит, сацәҩашьар ҟалоит, аха ус иҳәеит: «Темпераменту нельзя подражать». Аӡәы иҟазшьа егьи даҽаӡә иахь ииасӡом. Уа биԥаралагьы ҟалом, даҽакала. Насгьы ари апоет, иахьа ҳазҿу, уи дышиашаз дажәлон. Егьырҭ зегьы ансома, арсома, аха абри акәараҵара ҳақәшәоит, иаҳдыруеит, егьиуеит. Насгьы убри азыҳәаноуп исатирагьы ԥсра изақәымлогьы ахаан. Избан акәзар, уи асатира уҩырц азыҳәан, ари ауаҩы ихыччарами, анс уҳәа, арс уҳәа, ауаҩы ихыччара азин умазароуп. Уи еиԥш азин анцәа ириҭозаргьы аӡәык, ҩыџьак убырҭ роуп. Иара ииҳәоз ала акәын дышныҟәоз. Абра цәаҳәақәак аазгар сҭахуп, хьыӡла апенсиахь ицазгьы абанкет иҭахуп. Аиеи. Уи изыҟауҵаргьы хьӡуп, даҽакуп, аха иамырхызгьы абанкет иҭахуп. Имбарамзи ԥхыӡгьы, ари џьашьатәуп. Аиеи. Нас бзиа дызларбоз ас зыҩуаз? Ах, дырбон акәӡамызт, аха еиҳарак Аамҭак азыҳәан убыс иҟан, Кьыршьал Чачхалиа идгыларагьы ауаа иацәшәон. Избан акәзар, ари Аԥсны аиҳабыреи иареи, ари реиӷара асакьа ҳәамҭа акәын. Аха апоет убыс илшон. Абыржәы иахьагьы ҳаиҳабыра ахьтәоу шәымдыруеи? Ааи. Убра акәын урҭгьы ахьтәаз. Ашә иааимыхны, дылхаланы, ахацәқәанӡа днеины, игәы иҭаз зегьы наиаҳәаны, ишәгьы нкыдыжьыланы, ддәылҵны дцон. Ари ара ус Тҟәарчал даныҟазгьы, абас дыззыҟазгьы ауаа, шԥашәасҳәари, ани асса-мыссақәа ракәӡамызт. Зегьы аиҳабцәа уаҳа царҭа амамкәаны убыс акәын. Зны руаӡәы диазҵааит: «Уара, Кьыршьал, закәызеи, абас мацара ҳцома ҳара ҳаиӷацәаны?» — иҳәеит. «Ҳаинымшәаӡо?» ҳәа аниҳәа, «Ҳаинышәоит, — иҳәеит, — уанамырхлак», — иҳәеит. Убыс егьыҟалаҵәҟьеит. Егьеинышәеит. Дамырхит, дамырхыҵәҟьеит. Москва қалақь ԥшӡоуп, уи иалаланы иныҟәо аҳәсақәагьы рҭеҭ ԥшӡазар акәхап иацклаԥшуеит. Аԥсны уанааилак, ҳара уанҳахәаԥшлак, ҳа ҳашԥоубо урҭ урыԥшны? Урҭ реидкылараҿы сара иаҳа аԥыжәара рысҭоит аԥсуа ҳәсақәа, насгьы уа амаӡақәакгьы ыҟоуп. Иарбан маӡоу? Уи амаӡа зымаӡоу ауаҩы иҿы иҭимхырц ауп. Апоезиала цәаҳәала иуҳәозар, аԥсуа ԥҳәызба ушԥалыхцәажәо? Ажәакала. Ажәакала, иҟалап, лыхцәажәара зеиԥшрахо аҳәара цәгьоуп, уи азыҳәан ажәеинраала ҩтәуп. О, как сложна и проста эта грусть, в сердце ты ранен. Знаешь на память её наизусть с юности ранней. Жизни земной ты прошёл полпути, стужу и лето. И хорошо, что была впереди женщина эта. Нравится мне задержать её взгляд, локтя коснуться, руку в дверях картинно подать и перегнуться, стать на пути, не впуская в подъезд, и, словно мальчик, дерзко смущённой, кинуть вслед словом горячим. Имя её на стене написать дома любого, чувства заветные слову отдать, древнему слову. Лик, что украсил бы храма пролёт, роскошь порфиры, как оказался он водворён в тесность квартиры? Профиль, с которым сравнил бы Рим строгость сонета. Мамой доводится детям моим женщина. Шьалуа Ҵәыџьба иажәеинраалақәа реизга ҭыҵит, иахьӡын иара «Аҿамаҿа». Ҽаанбзиала, аҿамаҿа, Шьалуа Ҵәыџьба умаҿамаҿа, саԥхьеит сара ҳажурнал аҿы, исгәаԥхеит, исыҭ уара умаҿа. Иаамҭоуп шьҭа ӡакы-ӡакы, иҳаҭ уара уҽазкы-назкы, мап уҳәаргьы уеизгьы-уеизгьы иҟаҳҵом ҳара имакы-иҿакы. Абри еиԥш ирыхәмарит. Таиф Аџьба кырӡа деиҵбын, аха апоет аҿар бзиа ибон. Уимоу, зны ус егьарҳәеит: уара, иҟалазеи, уара, Кьыршьал, арҭ ахәыҷқәа уаарыдҵны абрахь уааҳалагыларуеи, уаахьгылоугьы ҳәа, усгьы изырҳәақәон. Таиф Аџьба раԥхьатәи ажәеинраала реизга анҭыҵ, апоет деигәырӷьеит. Абасгьы ихиҳәааит: Таиф Аџьба, ушәҟәы санаԥхьа, амырхәага каҷҷеит саԥхьа. Ашәҟәқәа соуа уара иумҭан, уаҳа хьаа анцәа исумҭан. Кыҷын иман аҳәақәа, хәыҷгьы дугьы 10-ҟа, уи изгылан аҳәаҭра, ахыбгьы еиԥшын аматра. Аҳәаҭраҿы аҳәақәа ҿыҿуан, ииашан улымҳақәа ҵырхуан. Кыҷын исҭеит азҵаара: ирылалазеи абанҭ убра, еимаркуазеи уҳәақәа, хәыҷгьы дугьы 10-ҟа? Ус дук рымоуп ҳәа егьызбом, аиашами усызжьом. Еимаркуеит, иҳәеит иара, зегь агәҭаны аиара. Хырҵәыфаҩы, ҵыхәа баба, хәышҭаара ҽҳәымҵ, ҵис, ацгәбаба, ҽмырҳа, ҽмырба, џьа мбаӡакәа ԥсшьа ҽырба, ҳәынаԥымкы, чуан ҭырбза, зхара крыфа, абла ҭызза. Иумҵарҵан аиҵарҟәаҟәа, аҳәынаԥқәа уқәтәеит уҟәаҟәа. Иаарҭаххаз уларыгӡоит, рҳәатәқәа зегь унадыргӡоит. Уҽурлашәит, уҽурдагәеит, аусқәагьы еилаургәагәеит, аха иудыруаз, ҵис, ацгәбаба, ишамырҳәо уҵыхәа баба. Сара акы сшәазҵаар сҭахуп, азин сышәҭозар. Абри, ҳара ҳаиԥш шәара шәаныхәыҷыз, Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраалақәа шәара шәрыԥхьозма, мамзар ишәҵозма? Аиеи, исҵон, аха иара итәқәа раасҭа, ани егьырҭ иара дзыԥхьоз, сара аурыс школ сҭаны, ԥшьба рҿы ауп ҳәа сыҟоуп, Баграт Шьынқәба иажәеинраала «Абжакы рҵакы» сзеилымкаауа, иааирума аҵыхәанӡа саԥхьеит, ари аҩыза Тҟәарчал иҟамлаӡацызт, аурыс школ аҵаҩы ажәеинраала абас даԥхьартә еиԥш. Убри аҟнытә сгәалашәон, анцәа иџьшьоуп, ҳан иаҳзеиқәлырхеит уи, аграмотагьы сымоуп. Ахьыжь абаҳча еиҳабыс ишыҟарҵах сеидру иҟарҵеит. Ишааиз иҭнацан аҟармаҵыс, аҟәарани аҵларкәыкәи аанагеит. Иалаган ашәа ҿыцқәа ԥырҵит, анота ианҵаны иҭрыжьт, амузыка аҩит ҳәа ианырҵеит, ахьыжь композитор ҟыж-ҟыж. Аҵларкәыкә иатәуп ажәақәа, иқәгылан ашәа ҳәоит Аҟәраан. Абаҳчаҿы изҿалаз ашәырҵлақәа мчыбжьык ала иалгеит ирҭаан. Аӡырҩцәа, ауаса, аџьма, аҳәыс. Абарҭ ракәын абаҳчахь инеилауаз. Аа, исхашҭыз, иҟан аҽа ҭҳәыс. Азуа ааҭнаргон иахьрылатәыз. Иагьалымҵит ишыжәбо арҭ рус. Ахьыжьгьы амаҵура иамырхит. Аҭыԥ ахь иааргеит аҟармаҵыс. Абаҳчахь еиҭадырхынҳәит. Ари ажәа маана иамоу ҵакыс ирдыруеит измоу ацәанырра. Ахьшьыцба уҳәа аҟармаҵыс, аха исыздыруам Аҟәраан ишадырра. Ҭабуп идуӡӡаны. Даараӡа исгәаԥхо, ирлас-ырласны ҳаԥсҭазаараҿ иаҳԥыло, иазааигәоу џьысшьоит, абга хәыҷы акгьы ахараӡам. Шәгәаламшәо, школаҿгьы шәахысуазароуп. Акәытрыбга ашьарақәа ахьырааӡоз иҟарҵеит еиҳабыс, иаргьы иауан аус. Аха убраҟа гәҩарас иҟарҵеит, рацәак аамҭа мцеит. Иқәгылеит зҵаатәыс. Абри еиԥш агәрамга акәытрыбга аҳәаферма еиҳабыс изыҟашәҵазеи, ашьарақәа фатәыс изашәҭазеи? Ҳара ишаадыруаз акәытрыбга ҳәа акәын. Иара ахьыҟарҵаз аҽаџьара акәын, абас ианыцәгьаха аус уа иахьамаз иаамырхын, ауасарфермаҿ иҟарҵеит еиҳабыс. Абраҟагьы абга хәыҷы акгьы ахараӡам, аусура зынгьы ахара амаӡам, зегьы ахароуп абга ду, абга хәыҷы иазылызхыз амҩа ду. Денис, угәы ишԥаанаго, заҟа шықәса ҵхьои Кьыршьал абас еиԥш иҟаз азҵаарақәа шьҭихуеижьҭеи? Аха иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿгьы абри абга хәыҷы акгьы ахараӡам, есыҽны иаҳԥылоит. Угәы ишԥаанаго, изыҟоуи ауаҩытәыҩсатә философиа абас? Уи аҽзеиҭанамки, абас изактуалтәуи, Кьыршьал? Ари философиатә зҵаароуп ари. Ажурналист ас ианимуа афилософиатә зҵаара аҭира. Аиеи, аиеи. Избан акәзар, сара даҽак шәасҳәоит, ари абас еиԥш иҟоу ажанроума, ахәыцшьоума, ари аҟәыӷара атәы, Кьыршьал Чачхалиа иԥсы нҭаз, нас, аиҳабыра зегьы, нас, ишәон абри џьара иҟәымк иҳәар, ари аӡәы ихы идырыр, абри ажәеинраала ала, егьи убри аҟнытә абри хәыҷык абри ашәшьырахь иаҳа инагәҭасны, инаигәҭасны егьины убыс дрыман, аха даныԥсы ашьҭахьгьы, ҳан дахьынӡаҟазгьы, зны заҵәык, цәгьам-бзиам, иара иубилеи ҟаҳҵеит. Уигьы абри Аҟәа иацәшәеит, убри аҟнытә ҳаҟәыҵны, нас иара иқалақь Адына Тҟәарчал егьи ҳәа ҳҳәан, уа иҟаҳҵеит. Убра ҳанцоз, ажәахәҟаҵаҩы х-докладк иман, иџьыба иҭан. Арахь урысшәала, абрахь ԥсышәала, қырҭшәала, даҽаџьарагьы сыздырам иахьҭеиҵаз, даҽа бызшәак алагьы урысшәала. Избан акәзар, убыс иҟаз ауаа уаан, абри аԥша ахьасуа ала акәын дара рхы ахьадырхоз, егьиуаз, убысҟангьы даара ишәон, ирыздырӡомызт, џьара ак ҟалар ҳәа зыгага иацәшәоз ауаа ракәын. Ашкол аҟны акәӡам, ма класск аалхны, класск аҿы, мамзаргьы абиблиотека аҩаӡараҿгьы иазгәарымҭаӡеит Кьыршьал Чачхалиа ииубилеи. Ажәакала, иахьагьы ари, ишԥашәасҳәари, ари аиндаҭлара аҵыхәа ԥымҵәеит. Иҟалома сазҵаар? Аиеи. Абри аибашьра ааилгазар, иҭыҵхьоума Кьыршьал Чачхалиа, апоет ҟаимаҭ? Убри азоуп ҳара иахьа, нас, Абырзқал захьӡу иаанаго зегьы ирдыруеит абри адырраҭара иара изизаҳкуа. Абри апоет иҩымҭақәа реизга ҭыҵхьоума? Иҭымҵыц, аха уа сара исхароугьы ыҟоуп. Уи ҩынтәгьы-хынтәгьы ҭрыжьыргьы ауаа иаԥхон, избан акәзар, бара ибдыруеит, зны ҳзықәшәазгьы ари, иахьазыҳәан, иахьатәи аҿар, иахьа изызҳаз абиԥара, урҭ рнапаҿы иҟаӡам, рбиблиотекақәа рҿгьы иҟаӡам, измазгьы, нас, аибашьра ашьҭахь зцәыӡқәаз зегьы ыҟоуп, аха иҟаӡамызт, аха аӡәы дысзасын иҳәеит, Денис, абыржәшьҭа уаб иҩымҭагьы, егьи цәгьа иаабом абри иҭҳажьыр, егьир. Насгьы азин ҳарҭеит, иҳәеит, апоет иааҭижьхьаз зегьы еиҭа ирҿыцны, акы ареформагьы ҟамлеи, ани анбанқәа ртәы егьи иҟаҳҵар, аха исҭахымхеит убри ауаҩ инапала сара саб иажәеинраалақәа ҭыҵырц. Бара боуп са схәыцра иалоу, гәыла исыцу сахьцалак, ижәдыруеит арҭ ацәаҳәақәа. Аиеи. Уара уан Нина лыӡбахә даара ибзианы ирҳәоит, дзакә ԥҳәысыз уи, абри Кьыршьал зегь рыла иӡбоз лара лакәын рҳәеит, нас, лара милаҭлагь даԥсуаӡамызт. Аха иара убри аамҭаз иахьа апоет иԥа ҳара ҳдырраҭараҿ дтәаны аҷҷаҳәа аԥсышәала иаб иажәеинраалақәа, егьырҭ аԥсуа поетцәа рҩымҭақәа дрыԥхьозар, Нина илыбзоуроу рацәазар акәхап? Ҳара ҳаб дыԥсуан дшыҷкәыназ. Лара лакәымзар. Лара лакәымзар. Шәара шәбызшәа аиқәырхараҿы лара илыбзоуроу шԥалукаауеи? Лара дцәажәон уажәы иахьа Сымырзаҟан аасцәажәо еиԥш. Аиеи, аха гәыбӷанс ируҭозеи, уигьы цәажәашьоуп, аха ԥсышәоуп. Лара убыс, апоет иҩызцәа егьа хәмарны акәын ишырҳәоз, аха Раԥхьатәи ахәыҷбаҳча Аҟәа ианаадырты, уаанӡа ахәыҷбаҳчақәа ԥсышәала иҟаӡамызт. Ҳара ҳан лыда уаҩ дырмоуит. Лара днаргеит. Нас ихыччон ари, адаӷь ҟәаҿ-ҟәаҿуеит, егьиуеит ҳәа, нас агыршәагьы налаҵашәа, егьишәагьы лҳәақәон, егьиуан. Москва ҳаныҟазгьы, ари ахәыҷқәа ран дыбзыԥҭыԥҳауп, егьиуп, сан данаслак, сыздырам, насгьы еиҳарак Москва. Уи ҳара ҩнаҭала урыс бызшәала ҳцәажәон, хар амамкәаны ԥыҭк, егьи, аха абри сара дансацәажәоз, Москва данасуаз, исыздырам ишыҟалоз, ԥсышәа мацара лакәын дышсацәажәоз. Усҟан ателефон абри адәы сахьлацәажәоз аанкыланы, ари базыӡырҩы, лцәажәашьа зеиԥшроу, сара сыгыруа ҳәа ласҳәон сан лзыҳәан. Аиеи. Ҳнапы лзеинаҳкып Нина уи. Угәы ишԥаанаго, иахиҳәаарыз Кьыршьал Чачхалиа иахьа ҳара ҳдунеи блала ибозҭгьы, аԥсуаа иахьатәи ҳаԥсҭазаара? Исыздырам ишиҳәарыз, даара нас иара дуаҩы лахҿыхны егьин, аха иҟалап, анаџьалбеит, абри еиԥш аиҭакрақәа ҟаҵаны, аламыс аганахьала ҳшыҟаз ҳашԥаанхеи ҳәа иҟаларгьы ҟалон, иҳәаргьы ҟалон. Аиеи. Иҭабуп. Иҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп, арҿиаҩы ашәҭқәа иуҭар ҟалоит. Ахаҵа, ус ами? Мамоу, ҽакалагьы исҳәар ҟалоит. Абри уара иузкуп, ҳара ҳредакциа аҳәса рыҭарагьы бзиа збоит, аха схаҭагьы бзиа збоит. Уаргьы ианурҭо бзиа. Иҭабуп. Иҭабуп уахьааиз. Бзиара шәықәшәааит. Алирикатә